Nyob zoo na, hnub no peb, hmo no peb tuaj kav kiab ntawm roob kiab. Peb kuj coob tshaj plaws thiab hmo no. Zoo hnub hmo no zoo hmo kuv noj qe tiam sis kuv tsis noj plaub, tsis noj tus niam cas os. Nag hmo mas yog 20 thaj 10 ne no, 21 thaj 10 yog peb cov os. Cov poj niam ces peb thiaj tau coob tag hmo no na. Hmo no mas yog cov txiv neej hmo thiab, yog cov txiv neej tau qab nyob poj niam hmo thiab. Txog peb hmo lawm, ib peb coob kawg tuaj tej pab no na, tshaj li. Qhov niam txom tsis loj loj no ces, no qhov no lawv raws mov ntuj. Peb los coob kawg nkaus thiab, los tshaj plaws li na. Qhov no yog lub nroog, lub kiab mos ntuj ntawm lub Dab Meej na. Nyob plas no kuv tsw tas nrho nyob tom koj lug, mej tsis muaj nyiaj yuav tes mas pov. Kis no peb tus ncu mus, hais tias mus tshuav ntxwv teb no mas, tsis ncu mus kawm. Cov pab yawm no tuaj kawm no yog tsis kawm tag ne. Ob tug caij ncej tiag ne. Tsaus ntuj lawm, twb tsis zoo li os. Theeb los theeb tsis zoo na. Tsaus ntuj teb nti li. Muaj teeb lawm. Kuv tsis nqa kuv tus nkawd tuaj na yom, nqa kuv tus nkawd tuaj mas thaij tau haib dua. Hnub no yog txiv neej hnub na, hmo no yog txiv neej hmo peb cia li mus ua si na. Hmo no peb mus kav lub kiab hmo ntuj na. Hmo no yog txiv neej hmo no, nag hmo yog poj niam hmo na. Nag hmo yog 22 hli 10, hnub no ces 21 hli 10 yog txiv neej hnub na. Xub poj niam txiv neej nyias muaj nyias hnub thiab los? Nyias muaj ho, nyias muaj nyias ib hnub li ho. Tsawv luaj li tsis tau paub. Txawv thiab os. Poj niam hnub poj niam twb los ua teb hnub os. Yog cov txiv neej hnub mas cov txiv neej tseem tham tau hluas nkauj xwb no ho. Los hais xwb os. Cov poj niam thiab txiv neej hnub mas yog li ntawd mas cov ko mas yog cov me nyuam hnub no na. Yog mas. Yog tias tso cov me nyuam hnub mas txhob pub txiv neej mus lawm. Cia cov txiv neej thiab cov poj niam mas nyob tsev xwb. Ua ko los. Cov me nyuam hnub thiab cov hluas hnub ces yog 30 xwb yog. 30 mas ho yog hli 10 thiab 20 ces poj niam, 21 thiab hli 10 ces yog txiv neej. Ho yog cov tub hluas ntxhais hluas thiab cov me nyuam ces yog tsiab 30, tsiab 30 los mas, tsiab 30 12 hlis lawm os. Yog hlo 30 12 hlis ntawd na. Kom koj paub zoo li ntawd, cia li paub na. Mas qhov no peb ua mus coob kawg li thiab peb los no, cov lub tsheb no tsis paub cai li, tseem los yuav tshwv peb li thiab. Yuav txog ntawm peb lub foob pw na, ces zov ces peb yuav tau mus pw no yom. Mus pw os. Mus pw nyob kis, peb mam sib ntsib dua. Peb mam sib ntsib dua na. Peb twb tsis muaj sij hawm tuaj li os, tiam sis mas twb yog tias peb tuaj, peb tuaj ua ib ntsis hauj lwm tom ko no peb thiaj tuaj ib pab coob coob no xwb yom. Tab sis twb yog zoo sij hawm peb thiaj tau tuaj. Lub me tsheb no tsis paub cai lawm. Tab kaum peb thiab na yom. Peb lub tsev plig nyob no na. Nyob no na. Kuv tsaug tig tag li os. Txog tsev, peb mus no tsev. Qhov no yog lub nyuag coob kawg thiab yom. Tsheb los coob kawg nkaus. Tsheb mas 120 lub xwb. Koj kho lub no dua ib tsam neb kis puab paub kho no yog na. Kuv txhais nyob qhov yuav hlo tuaj ntawm qhov tuaj tsis tau hlais li. Ua mej nyob ko los? Nyob mus foob ko los? Peb yuav daum ntaiv no mus saud lawm. Ncig ntaiv no mus saud. Ntau pem saum no na. Muaj yog mus pw tom lub no lawm. Qhov no muaj ob tug na, tab sis ib yam xwb. Tab tom saib phim meem kawg. Mus tom peb lub foom na. Coj peb mus tom peb lub foom na. No na, no yog peb lub na, peb peb leeg na. Nkag hauv tsev lawm. Nyob zoo npawg, cas koj tsis mus xwb li os? Koj los ntawd los? Peb mus tas no li os. Peb nyeem tas li os. Kuv coj peb mus saib ob tug npawg lub foom nyob tom no. Mus. Npawg, nyob los tas twb pw na. Txhob nkees mas. Kuv ces ntshe yog nkees nkees ua txuj no tsis saib TV. No xwb. Pw ib leeg xwb los? Ua yog li ntawd xwb na. Nyob zoo na, ces kuv mus, mus pliag tom tom tsev ntag. Mus xauj nraub qub ntag. Ub, zoo loj kawg thiab. Mus lawm. Tau na, li ntawd xwb.